Kodi Mukudzimva kuti palibe china chilichonse chimene mwalakwisa m'banja mwanu? Iyi ndi nthawi imene wina aliyense m'banja amatha kudutsamo. Kumuona mnzake wakwiya, kumuona mnzake sakusangalala, kumuona mnzake ali upset, olo mwina ali hurt. Komano iweyo ukuona kuti palibe china chilichonse chimene iweyo walakwitsa. Ndiye anthu ambiri nthawi iyi timakhala confused. So madziwa kuti ndipange chani? Andi nthawi zambiri umatha kuyamba kuzipanga hate worker kuti uyuyu akupanga zimene zifukwa chiyani. Ndelero tifuna tikambirane njira 6 mukakhala zoti mukudutsa mnyengo imeneyi kuti mupange chiyani. Chinthu choyambirira self reflection. Munthawi ngati imeneyi chimene chimafunikira ndi kudekha kaye, kupanga kaye pause musanapange overreact. For anthu ambiri nthawi ngati iyi amapanga overreact, reaction yawo yosagwirizana ndi mmene situation ilili. Sizimafunika kumuyankha winayo pa nthawi imeneyi niyo muli mu mkwiyo kapena muli mu frustration. Zimafunikira kwambiri ndi kudekha kaye. Take your time, take a moment to reflect, to calm your emotions. Mudekhe kaye, mupole kaye, musanayambe kuyankha china chilichonse. Chifukwa nthawi zambiri kuyankha munthu uli mu mkwiyo, nthawi zambiri umayankhula zinthu zimene zimakhala so harsh and you regret it. Ndiye chimafunikira kwambiri ndi chimene chocho. Komanso nthawi zina chimene chimafunikira kwambiri ndi kuzifunsa wekha kuti kodi chimene ukuona iweyocho ndi full picture kapena nkhaniyo kungoyionera kuchokera kumbali yako. Chifukwa nthawi zina zimafunika kulingalira kuti kodi ineyo pali mbali imene ndapanga kuti zinthu zikhale chonchi. Pali nthawi zina zimene umatha kukhala kuti wapangisa chinthu chonse iweyo, komano mwina mawu ako amene unayankhula, kaya ndi toni yako, kaya ndi kungokhala chete kwako, or ma actions ndi amene apanga affect kuti zinthu zifike pamenepo. Ndiye zimafunika kulingalira ndithu kwambiri kuti kodi ineyo ndapangapo play a role kuti nkhani ifike pamene yafika apa. Chinthu chachiwiri chomwe chili chofunikiranso kwambiri, you have to understand your spouse. Pali nthawi zina zake zimene zimafunika muamve ma feelings awa chikondi wanuyo, osamupanga interrupt, osamudula ayi. So chachikulu kwa inuyo kwambiri mupange focus kufuna kumvesesa kuti kodi why iyeyo akukhala upset, olo ndi chifukwa chani iyeyo wakwiya, osati mungoyang'ana mbali yoti inuyo muwine ndi kuzidefenda. For anthu ambiri nthawi ngati zimenezi ine sindinalakwe, ndiye sindingayimve kuti mwakutsa akungoyang'ana kungowina. So it's not all the time mbanja muja mafunika kuti inuyo muziwina ayi. Chifukwa mbanja simukhoti, go ya mbanja kwambiri ndi kupanga connect inuyo anthu awiri, pakhale connection pakati panu, komanso peace, pakhale mtendere pakati panu, osati mbanja ndi malo okangozionetsera kuti kodi olondola ndi ndani. So tayesesani kumuvesesa perspective ya wachikondi wanuyo, ngakhale mtakhala zoti inuyo simukugwirizana nazo. Tamvani mas feelings, nkutheka iyeyo odi ali hate, ngakhale inuyo mukuona zoti simukukhuzidwa kena kalikonse. Ndizofunikira kwambiri mbanja nthawi zina zake kumagwirizana pakusagwirizana pa zinthu zina zake, ngakhale inuyo mutakhala zoti simukugwirizana nazo mmene zinthu zochitikira, ma emotions zimene akukhalira, komano mumvesese kuti ma emotions ali real kwa munthu amene sakusangalalayo kapena kwa munthu amene wakwiyayo. Ndiye nthawi zonse muzikumbukira unena kuti munthu atha kufira kusweka mtima, munthu atha kufira hate ngakhale inuyo mutakhala zoti simunapange intend kuti mumuswere mtima munthuyo. Chinthu chachitatu mu nthawi ngati imeneyi chimafunikira ndi communication, pakhale kulumikizana pakati panu. Andi mukamalumikizana mumuyankhule mzanuyo mwamtima pansi, komanso mumulemekeza, osati kumunyoza kapena kumuyankhula zinthu zosakhala bwino. Mukambirane issue imene yachitika pa nthawi imeneyo, osati mukambirane za munthu ya. Chomwe ndikutanthauza anthu ena amapanga focus ino kumuyang'ana personality ya munthu. Iwe paja ndofoka motere, iwe paja sumamva motere, iwe paja umapanga makoti. Musakambe za munthu pa nthawi ngati iyi ayi, mukambe za issue kuti kodi iweyo sukusangalala chachitika ndi chani, nkhani yake ndi yotani. So wina yafotokoze anditamenyana ndi nkhaniyo, osati mumenyane ndi munthu. So mupange avoid my insults, musatukwanane, musachulutse kupangana blame, komanso musachulutse kuzipanga defend. For anthu ambiri amachulutsa kuzipanga defend. Chinthu cha number 4 chimene chili chofunikira kwambiri kuchita mu nthawi imene inuyo simukuziona kuti mwalakwitsa china chilichonse, ndicho character and attitude. Mupitirire kukhala munthu wodzichepetsa, wa humble, ngakhale mutakhala zoti inuyo mukhulupirira unena zoti inuyo ndi amene muli olondola pa nkhani. For anthu ambiri amene ine ndimakhala olondola nthawi zonse, so nkhani ichanso yamba kukhota, yamba kupita kwina. Tapanga ni control kwa kuzipopa kwanu, ego yanu, pride yanu ipange ni control. Takhala nthawi zina zake ofuna kuphunzira kuti kodi iyeyo champangisa ndi chani. So be willing to learn and grow from the situation imene yoyoyo. So humility nthawi zambiri imapangitsa kuti kukambirana kwa anthu awiri kukhale komasukirana, kukhale kwa open. Izi zimachitika ngati
iwe ukuyambitsa kuzichepetsa kwa mzako. Chinthu cha number 5 nthawi ngati imeneyi chomwe chili chofunikira kwambiri is protecting the marriage. Mupange focus kwambiri kufuna kusolva vuto lomwe lilipo kusiyana zoti inuyo muwine mkangano umene wabwerawo. So ungakhale zakhala choncho mukuyenabe mupitirize inuyo kukwaniritsa udindo wanu ngati mkazi kapena ngati mwamuna m'banjamo. Fa anthu ena nthawi ngati izi amasiya their role as a wife or a husband and zimapezeka zoti zabweretsanso nkhani zina on top of nkhani imene ilipo kale. So nthawi zambiri tiyeni tizisankha mtendere m'banja komanso tizisankha kupanga reconcile, kukhalanso anthu oyanjana. Kuyanjana chizikhala chinthu cha number 1 komanso tizikhala anthu ofunisisa kumvesesana mmene ifeyo tingathere. Chinthu cha number 6 chomwe chomalizira kwambiri chimene mukuyenera muchidziwe ndionera kuti ngati vutolo lipitirire, if the problem persists, mukuyenera mupange seek guidance yochokeranso kwa anthu ena, kaya ndi ankhoswe kaya wina aliyense amene angathe kukuyanjanisaniyo, amene niyo mmankhulupirirayo, kaya ndi wachikulire kaya ndi mediator wina aliyense. And mukuyenera mudziwe kunena kuti banja kuti ligwire all the time wala kuti liziyenda bwino all the time, pamafunikira kunena kuti nonse muzikhala kuti mukugwira ntchito yopeza timati ma long term solutions oti banjalo likhalera mtendere rather than temporary victories. Osati nthawi zambiri kumangoyang'ana kuti mungowina panopa. Nthawi zambiri zimafunika kumayang'ana kutsogolo kuti kodi kutsogolo kwathu tizakhala bwanji, chifukwa zimene ngati mufune kuwina kwa temporary kumatha kusokoneza chitsogolo chanu. So mukuyenera mukumbukire nthawi zonse kunena kuti mbanja nkhani siyongofuna kuzionesa kuti inuyo ndi amene muli olondola. So chofunikira chimakhala chimene chichokha ayi. Chinthu chofunikira kwambiri mbanja ndiko kupanga preserve chikondi komanso mbanja mukhale kulemekezana komanso all the time mbanja mukhale mtendere. And if you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.